Magister Keperawatan, Universitas Diponegoro. Fisioterapi dada merupakan suatu tindakan keperawatan, yaitu dengan postural drainase, kemudian perkusi, kemudian vibrasi. Nah, yang mana tindakan tersebut sangat penting untuk membersihkan dan meningkatkan kelancaran jalan nafas pada pasien dengan gangguan pernafasan. Semua, nama saya Cantika Dijenati, saya mahasiswa Magister Keperawatan UNIF. Pada hari ini saya akan melakukan intervensi tentang prosedur fisioterapi dada. Fisioterapi dada harus dilakukan dengan prosedur yang benar, sehingga akan mendapatkan hasil yang sesuai yang diharapkan dan terhindar dari segi kesalahan. Berikut adalah beberapa pedoman yang diberikan pada intervensi keperawatan fisioterapi dada. Selamat menyaksikan. Tahap pra-interaksi fisioterapi dada. Mengecek program terapi pasien dan menyiapkan pasien di tempat tidur. Menyiapkan alat. Alat yang dibutuhkan. Pertama, stetoskop. Kedua, tisu. Ketiga, handscoon. Keempat, potsputum. Kelima, handuk. Keenam, handscrap. Ketujuh, bantal 2 buah. Tahap orientasi fisioterapi dada. Assalamualaikum, selamat siang Bapak. Mohon maaf, dengan Bapak siapa? Dengan Bapak Sulung. Bapak Sulung, tanggal lahirnya? 12 Februari 98. Oh iya, 12 Februari ya. Baik. Perkenalkan, saya perawat Cantika yang bertugas pada siang hari ini. Baik, di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan dada pada saluran pernafasan depan. Untuk prosedurnya, nanti saya akan melakukan pengecekan pada dada Bapak menggunakan stetoskop. Kemudian saya akan melakukan perkusi, yaitu melakukan tindakan menekuk pada dada Bapak. Kemudian saya akan melakukan tindakan vibrasi, yaitu menggerakkan pada dada Bapak. Untuk waktunya sekitar 15 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia? Ya. Tahap kerja fisioterapi dada. Baik, dalam tahap selanjutnya yaitu tahap kerja, kita mendekatkan alat kepada pasien. Kemudian jaga privasi pasien. Ini sudah ada di ruangan khusus. Baik Bapak, di sini saya akan memperagakan napas dalam. Saya akan memberikan contoh bagaimana melakukan napas dalam. Nanti Bapak bisa melakukannya. Apabila kurang jelas bisa ditanyakan ya. Baik, napas dalam itu seperti ini. Bapak melakukan pernapasan melalui hidung, kemudian ditahan 3 detik, kemudian dihembuskan melalui mulut. Seperti itu ya Bapak. Baik, bisa kita mulai. Tarik nafas melalui hidung, tahan 3 detik, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas melalui hidung, tahan 3 detik, 1, 2, 3, hembuskan. Baik Bapak. Baik, kita akan melakukan di tangan terlebih dahulu. Kemudian menggunakan handscoon. Bapak, di sini saya akan melakukan tindakan pengecekan dada Bapak menggunakan stetoskop. Nanti saya akan membuka bagian depan Bapak, baju Bapak, apakah Bapak bersedia? Bersedia ya.
Saya buka terlebih dahulu ya, mohon maaf ya. Mohon maaf ya. Tarik nafas Bapak. Hembuskan. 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 Tarik nafas Bapak. Baik, kemudian kita melakukan pengecekan di punggung Bapak. Apakah Bapak bisa duduk sebentar? Saya buka ya Pak untuk bagian belakangnya. Saya cek dulu ya Pak. Tarik nafas Bapak. Hembuskan. Nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Lagi, tarik nafas lagi. Hembuskan. Tarik nafas lagi. Hembuskan. Tarik nafas lagi Bapak. Hembuskan. Lagi, tarik nafas lagi. Baik Bapak, setelah saya melakukan pemeriksaan, ada penumpukan leher Bapak ada di bagian atas ya. Nah, kalau bagian atas nanti kita bisa melakukan proses selanjutnya, bisa melakukan di kursi atau di tempat tidur. Kalau tempat tidur nanti kita ada penumpukan bantal di depan Bapak ini. Bapak maunya di kursi atau di tempat tidur? Tempat tidur aja. Ya baik, nanti saya akan melakukan di tempat tidur. Baik Bapak, selanjutnya kita akan melakukan tindakan yaitu perkusi atau membebaskan pada punggung Bapak. Posisi Bapak bisa dengan duduk, nanti kita kasih bantal, meja 2 bantal seperti itu. Baik, Bapak bisa duduk, saya bantu. Posisi Bapak bisa seperti ini. Nah, karena tadi penumpukan BH-nya ada di atas, kita perkusinya atau menggetarkannya bagian atas. Baik, nanti telapak tangan saya seperti ini, seperti makhluk. Untuk penumpukannya sekitar 25 kali, sekitar 30 detik. Siap Bapak? Baik, saya lakukan ya Pak. Sip. Apakah tekanannya sudah cukup atau kurang? Kurang. Kurang ya. Apakah sudah cukup? Kurang. Kurang ya. Sudah cukup? Cukup. Sudah ya Pak. Baik, sudah saya lakukan perkusi atau penggetaran pada punggung Bapak. Saya ambil perlahan dulu ya.
Baik Bapak, selanjutnya kita akan melakukan vibrasi ya, yaitu penggetaran pada punggung Bapak. Kemudian kita bisa lakukan dengan kolaborasi batu efektif. Bapak, apakah Bapak siap? Oke. Nanti saat waktu saya melakukan penggetaran, Bapak bisa tarik nafas, kemudian pengeluaran nafas, saya lakukan penggetaran, Bapak bisa melakukan batu efektif. Seperti itu, G. Baik. Maaf, ini sebetulnya bisa dipegang. Baik Bapak, tarik nafas Bapak. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Batukan Bapak. Keluar sana saja ya Pak. Ya. Ya, cukup. Baik Bapak, kita sudah melakukan proses sampai akhir. Sudah pengeluaran sekret batu dahaknya ya Pak, saya tutup terlebih dahulu. Bapak bisa berbaring lagi. Tahap evaluasi fisioterapi dada. Baik Bapak, di sini saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada. Bagaimana Bapak setelah melakukan tindakan fisioterapi dada? Bagaimana rasanya? Lebih baik. Lebih baik. Pengeluaran sekretnya tadi sudah banyak ya Pak untuk pengeluaran dahaknya. Gitu. Nanti kita bisa bertemu kembali besok untuk pengeluaran dahaknya, karena masih ada dahak yang di atas sebelah sini. Nah, nanti untuk waktunya pagi hari ya Pak. Kemudian saya dokumentasikan ke laporan saya dulu, kemudian besok kita bertambah. Gitu ya Pak. Baik Bapak, saya pamit ke ruang terlebih dahulu ya. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kegiatan fisioterapi dada dan batu efektif sudah kita lalui bersama. Mulai dari awal tadi kita memeriksa pasien sampai dengan tindakan prosedur satu persatu serta evaluasi. Dengan fisioterapi dada dan batu efektif, dahak yang menempel di paru-paru bisa terlepas dan bisa dikeluarkan dengan cara dibatukan ataupun dimuntahkan. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini bisa bermanfaat untuk semuanya.